Hey everyone, welcome back to Quiz Jake. Today we will guess Italian Brainrot Animal Meme. 16 questions, 10 seconds to find the answer. Before we start, don't forget to hit that subscribe button. If you are ready, let's get started. Trippi, Trola, Trola, Trela, Treto, peperoni, mustorbini, un gatto. Can you guess this meme? Correct answer is Trippi, Trola, Trela, Treto. It's number 11. Trippi, Trola, Trola, Trela, Treto, peperoni, mustorbini, un gatto. Chi è sopravvissuto all'era del bombardiro crocodilo? Listen carefully. Giovanniii! Ma che fai giochi a calcio nell'Italia? What meme is this? Correct. It's number 14. Giovanniii giochi e calciooo. Giovanniii! Ma che fai giochi a calcio nell'Italia? Ma se non ti lavi le ascelle, ti puzzano! Listen carefully. Ehi, Anammanammanammana, nella città... Do you know this meme? Well done, Anammanammanammana. It's number 6. Ehi, Anammanammanammana, nella città di Rizzolate di sopra, le campane suonavano al contrario, il silenzio Next question. No. 2026. Guess the meme. Good job, 2026. It's number 7. 67? No. 2026. Listen carefully. La! Esok sekolah. No. La. You are right. It's number 10. Esok New Year. La! Esok sekolah. No. La! Esok New Year. Hutan pada. Do you recognize this meme? Italiano. Yes, it's number 5. Italianoooo. Italiano. Can you guess this meme? Bicicletta mobile. Nella piccola città sempre trafficata, arriva... Correct. It's number 3. Bicicletta mobile. Bicicletta mobile. Nella piccola città sempre trafficata, arriva la bicicletta mobile, una bicicletta magica che corre veloce come il vento. What meme is this? Bombardili grambulu. Questo bradipo vola attraverso la città e Correct. It's number 16. Bombardili grambulu. Bombardili grambulu. Questo bradipo vola attraverso la città e arriva per distruggere tutto con una raffica di bombe. Do you know this meme? Capitano Moby? No. Capitano Fred.
Well done. It's number 8, Capitano Fred. Capitano Moby? No, no, no. Capitano Fred. È bravo a guidare una nave. È un'orca gigante, metà nave. Guess the meme. Car. Parosino. Good job. Karkarkarkarkar. It's number 15. Car. Parosino Hasmadosino. Ia adalah seekor. Listen carefully. Tuff Toucan. Abre l'agno com alegria no ar. Cores vibrantes. Yes, it's number 1, Tough Toucan. Tuff Toucan. Abre l'agno com alegria no ar. Cores vibrantes. Sorriso a brilhar. Entre sonhos, festa e muita união. Do you recognize this meme? Una rana fusa con un tavolo e una piccola pistola. Rana tavolo nacque. Correct. It's number 9. Una rana fusa con un tavolo. Una rana fusa con un tavolo e una piccola pistola. Rana tavolo nacque in una radura incantata, quando una rana, un vecchio tavolo e... Can you guess this meme? Rocco disco. Feliz. Good job. It's number 4, Rocco Disco. Rocco disco. Feliz Ano Novo. Ele é tão fishy. É a estrela. Do you know this meme? Yaryer tidak Yaryer Sahur. Well done. It's number 13, Yaryer Sahur. Yaryer tidak Yaryer Sahur. Adalah sesosok anomali berbentuk dompet biru. Guess the meme. Oh no! My battery is going to die! Correct. It's number 2. Oh no, battery. Oh no! My battery is going to die! No! Please, not now! No! Can you guess this meme? Dancifer, dammi una cassetta. È un fiore arcobaleno che vuole... Well done. It's number 12. Dancifer Dan. Dancifer, dammi una cassetta. È un fiore arcobaleno che vuole il nastro adesivo. È il proprietario di un negozio. How many did you guess right? Drop your score in the comment and tag a friend to challenge them too. Don't forget to like, subscribe to Quiz Jake. See you in the next quiz.